suasana pergantian malam tahun baru di Bandung, penuh dengan petasan ini. Suara petasan di mana-mana. Itu di daerah Pasteur itu, ramai sekali di sana. Sampai 2 menit ini masih saja terdengar suara petasan. Ini saya ada tutupan pohon kayu ini. Daerah sana, daerah Pasteur, banyak sekali bunyi petasannya. Kembang api. Ya, kembang api ya, bukan petasan ya. Sana itu Pasteur di sana. Ya, seperti ini akan berlangsung lama. Ini sekitar 3 menit. Wow, itu di Suara, itu di daerah dekat kampus Maranatha itu. Hewan juga masih banyak berkeliaran. Oke, cukup. Kayaknya lebih dari 5 menit nanti masih ada bunyi-bunyi kembang api ini. Oke, ini dia suasana malam tahun baru di Bandung.